Hey, yaroi pai benang. Pahai laro phone gamta. Kari no ba ina hang badi khumde. Nang na nami chong thokai yeng duna kaino. Kaisu natiye. Aina chimphapu ba number khara save tausan mane. Kana toriba. Nupa dim ta tawai yaroi ko. Aina tana. Taudiye. Aduga phone che password thamba su yaroi. Arona thukki thaba amta tawai yaroi ko. Tauroye. Facebook Insta pai gare su. Aingonda password amta load pa yaroi ko. Lot loy. Yare, hojikidi thengi. Nami chokani. Phone je pai no. Ai wa ma gai ge. Ai gi pabungi firoi tok dose. Nangi sat ki kana haidu no do. List ama sema ga aingonda piro. Je phau pi gi doni. Imana yarakadra. Kari no yarakadra bo. Aigi imana bi kawbodo. Kari gi yaru duiba. Ima gi maru mapang su loina kawri ni. Aduga pabungi maru mapang sing su. Ai gi imana ba dei su je phau loin chatli ni. Aigi di imana bi yam diye. Dainaga tanuga moy ani tawrake. Ado da khage masulak toiro. Nang na mangonda da kawri se. Mana ko hai bro. Haide. Aigi ibong ne. Tha handi da kawdradi kamaina ming kawdoino. Maga nangadi kamaina khangna ruiba. Lambi da thengnabadagi khangnabani. Lambi da thengnaba nupa khudimak se. Adumaina da kawro loin khangna doiro. Khangnadiye. Ado madi dum khangnagre. Mana nangonda kei di hai. Kaisu haide. Aigi waraba matamda mana aigi pangal thangna hapi. Aigi di ibung su leite. Mana aigi di ibung ne. Mana su aibu yam luna tawbiye. Atai kei di hai. Kaisu haide. Yare, potharo. Adudi nangna nungaidribado aingonda ni ne. Pumnamak aiga thengnase. Aigi inaudadi matuna masokpa yaroi. Nanga wari sanabai matam leite. Hojikti aigi nupi lekre. Aigi nupi gi mamangda natraga matungda aiga nupi atopa kanamtaga onsinaduna wangangnaba pamte. Nangna khalliba wakhan pumba ai loin uba phangi. Nanguma nupa amada aina aigi inaw sinagadaba nate. Aigi inawbu nanakta thamduna nangna sananingba mawngda sanage. Oningba mawngda otke. Aduga aigi ithakta laman khongge khalibado aina uba phangi. Mada mache aina oithokhala. Sa nangi sarangda aigi inabu thamo. Nangna mi thadokduna aigi inabu phabani. Masana yadaba nupi bu pharaga chenbagi nangi na thakta aina kes thangatpa ngame. Adubu aigi inawgi ikai khomnaba sokani haibagi aina tumina laisanbane. Aduga nangna khangadabadi nafamda aigi inaw sinaroi. Nangonda aigi inaw hongba aina suga yaroye. Adu oiba tarabadi hojik pugiba taredana. Salai. Kana leitre tu sole haiduna. Ekhoi bu usittaba. Achaw asang oiba nakhoi gi lichatlo. Nangna tawri base nang phaye na khanbro. Adu wakhal yaudaba. Laibak miyamna sakhanglabasu. Nangbu ekhoi na di mi oina tharoi. Usit pham su thokte. Nangi na chalna che leite matagum. Na che na chalgi nungsiba su khangdaba. Nakhoi na aingonda tawbiri se kaino. Aigi ra se kanino. Nakhoi ga yekna babukna bada ai basing sindiri se kaigino.